104.7 FM Radyo Sagada. Ay insalidomay. Damdamag Radyo Sagada. Di Radyo Sagada ket umuna ti tangatang nga mangidanon kadagiti damdamag. Iti 104.7 FM, idanon mi kada kayo ti madama ang mapaspasamak iti Pagilian, iti Cordillera ken Northern Luzon. Ken banbanag may panggep iti komunidad. Damdamag Radyo Sagada. Naimbangag sa papapagayam kagayam, din manon manin iti oras iti panakaibingay dagiti sa magmamano at damdama kita ital daw iti Biyernes, July 3, 2026. Manipo kadagiti ulo dagiti damdamag lokal, regional, ken national. Iti muna damdamag iti lokal, iti umag sagada, mangi pakpakdar iti bayo security kalpasan iti bigla panakatay dagiti baboy iti sumagmamano barangay. Iti detalye na papagayam na obserbar iti napalabas bulan iti Hulyo iti Hunyo iti bigla panagkapoy ken panagpukaw iti gana nga mga dagiti baboy iti talo barangay iti munisipyo ti Sagada gapu iti daytoy napilitan na dagiti sumagmamano Manalon nga ikatay wenno partiyan dagiti Tarakanda. Iti bulan ti Hunyo nakitongtong iti may sangay sa radyo Sagada kini Mr. Peter Tikag nga midadaulo iti opisina iti Municipal Agriculturist wenno umag iti Sagada may panggep iti daytoy pasamak. Sigon kini Mr. Tikag awan pa iti dayta nga oras iti kung konkreto a resulta no anya klase iti sakit nangapiktar kadagiti baboy nung pay kasta in panuno ti opisina da nga may practice dagiti agtaraken iti biosecurity measures tapno mapabasit iti panakaakar iti ken panakaiwaras iti sakit. Iti kalman Hulyo 2 nagsubliman ti staff iti radyo iti Sagada iti opisina ti umag tapno mamuan ti kaudyan kasasaad iti investigasyon. Sigon kini Mr. Tikag nangi patulod iti surat kadagiti aming barangay iti Sagada lalo kadagiti saan pay naapiktaran ang mga rekomendar iti panakaipasdak iti barangay quarantine iti nagbaetan dagiti apektado ken saan nga apektado barangay tapno malapdan ti panakaiwaras ti sakit. Inayon pa initikag mabalinmat nga kitaan dagiti Manalon ti sabali pagbiagaan ken saan lang panagtaraken iti baboy tapno makatulong iti panakaikat ti risgo. Ngam agtultuloy dalata iti hog racing. Masapol atong palanda amin dagiti safety precautions, particularly biosecurity tapno maprotektaran dagiti tarakenda ken maliklikan ti panakaiwaras ti sakit. Iti dumapay lokal damdamag ani Mayor Magalong nang ipatumpal iti random inspection iti syudad. Binilin ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong iti Public Order and Safety Division POSD nga aksyonan dagiti basura maiwarwara kadagiti karunahan kalsada ken highway ti syudad. Dahito kat kalpasan iti random inspection dahito itamanem kadwa dagiti nagduduma opisina kas iti Public Order and Safety Division, Baguio City Police Office, Health Services Office, ken Permits and Licensing Division.
Gapo kadagiti naimatanga na basura kadagiti igit ti kalsada inbili ni Mayor Magalong ti strikto apan ang ipawel iti panagparada kadagiti kangrunaan a kalsada iti syudad ken paset ti Marcos Highway. Impateng na nga mangrugi ita istrikto nga i-monitor dagiti otoridad ti no parking policy kadagiti kangrunaan a kalsada ken mapatawan iti panno sa dagiti aglabsing iti daytoy. Ginayogoy mata ni Mayor Magalong iti publiko a pagtalinaedan ti kinadalos iti syudad babaen iti panagtulnok kadagiti ordinansa. Umno pa nang i-dispose kadagiti basura ken panakapaset panakipaset kadagiti nagduduma a programa iti syudad para iti nalinis ken natalged a syudad. Iti dumapay damdamag lokal, iti masa progresibo iti grupo iti Baguio City, mamati a 1,200 pesos iti umdas a sweldo dagiti mangmangged iti Pilipinas. Iti detalye ng papagayam, inpaksa ni Mike Cabangon. Later, iti kilusang Mayo no Cordillera saan nga umdas iti 85 pesos a wage increase kadagiti mangmangged iti National Capital Region NCR gaputag tultuloy latta ti panagnato dagiti presyo dagiti kangrunaan a pagkasapulan dagiti umili. Iti tungtong dagiti media imbingay na iti 1,200 pesos iti umdas a sweldo tapno madaan iti nasayat a panagbiag dagiti mangmangged iti pagilian. Inlawlawag namet nga oray din makdal ti gross national income iti pagilian kas may basay iti datos World Bank saan mat nga mangipakita daytoy iti nalintag a panakaibingay ti kita para kadagiti mangmangged. Sigun ken kuanan as ken may pateg ken mabigbig dagiti mangmangged iti pagilian akas iti aramidon dagiti daduma pagilian kaputa isuda iti mangitultuloy iti produksyon ken panagduras ti ekonomiya. Impagsapay masapol nakabase amin a panagnato ti sweldo iti panagnato ti inflation tapno madaan dagiti umili iti naan-anay pagbiagan. Iti dumapay damdamag nasyonal, Senator Robin Padilla binabalaw na iti sumagmamano a Pilipino ken politiko. Binabalaw ni Senador Ruben Padilla dagiti sumagmamano a politiko asigud a natured ngem itaket maatap naggulimak da iti tenga dagiti isyo asang sanguan ti pagilian. Dahito iti kununan ni Senador, iti panaglepas iti talo nga aldaw a peace rally anang sayang ti Iglesia ni Cristo no INC, iti liwasang Bonifacio sa Manila iti Huwebes, Hulyo 2. Iti panagbaybitlan ni Senador, dinamag na ano pa amata pa saan nga agsao dagiti daduma Pilipino iti laksi dagiti parikot asang sanguan ti pagilian. Marami sa ating mga kababayan hindi ko alam. Sila'y gising, sila na may hirap din. Hindi ko alam kung bakit hindi sila nagrereklamo. Nabigyan ba ng maleta, sigon kini Padilla. Ang dami nating politiko na dati matatapang sila pero nakalimutan nila to. Saan na to? Nasaan? Iti dumapay lokal damdamag iti presyo dagiti construction supply iti syudad ti Baguio ag taltalinaed nga nangato. Ag taltalinaed nangato ti presyo dagiti construction supplies uray pay binmaban iti presyo dagiti produkto a petrolyo ti syudad ti Baguio. Iti tungtong dagiti media kini Ralph Altian, Head Consumer Protection Division iti Department of Trade and Industry iti syudad ken iti Benguet,
Inbingay na iti makikita na arason ket gaputa construction season ita panawan ken nakadepende ti presyo ti brand dagiti nasao ang produkto. Sigun kinkwana regular iti panangisayang da iti price monitoring kasta maten iti kita da iti mas variant dagiti produkto no bata dagiti length ken weight dagito no sa dino linawas dayto iti syudad iti Baguio bayat anaming sana ti makabulan kadagiti munisipyo ti Benguet. Nagbalaga mati Altian ang mabalin mamulta dagiti agilaklako kadagiti substandard construction supply iti 17,500 pesos bayat adumanon iti agingga 1 million ti multa kadagiti agilako iti nangina presyo nalabas ngem na ituding price monitoring. Ginuyogoy na mga dagiti retailers hakan consumers numan dagiti construction supply ang maatap substandard wenno nangato unay iti presyo ket report iti opisina ti DTI. Okay, so kita pa lang dagiti may bingay tayo at damdamag kita nga aldaw gagayam ken kakabsat ngem ada pa man ti kaya tayo pa lang ibingay manipod iti kasasaad nang ron na dagiti ubing itatang panawon aya iti kaya't dagiti kapulisan tayo ket DJ sapay kumata na awang kuma iti mararamid adakes iti munisipyo tayo nga Sagada. Nang ro na kadagiti itataket agka kanayon nga tuloy-tuloyen iti panagbabisita wenno panagpasya dagiti pulis iti tunggal barangay iti sangapulo ket siyam ang munisipyo iti Sagada tapno itulod wenno apan ibingay iti maipanggep iti drug abuse wenno panggap iti drug iti wenno bullying iti uneg iti barangay tapno tumulong dagiti barangay officials ken dagiti umili lalo dagiti naganak nga isuruan dagiti anak da tapno awan iti lumablabsing ang mangyasayang kat wenno mangyaramid iti maipanggap iti drug ken iti bullying lalo iti eskwelahan nga hanmat nga piman nga dagita teachers manen iti kunata yung isuda ti mangkita tapno awan ti agbulbuli. Ti bully nga min gagayem kakabsat ket adda iti uneg iti pamilya ken umanapay iti komunidad. Iti kastana ko ket no adda dagiti ubing agbulbuli iti uneg mismo iti komunidad awang kumati mangibagbaga iti akin anak mismo nga mga pakibibiyangan dayta ta anak ko dayta amoy iti kaugalian gagayam iti uneg iti komunidad no adda iti kasjay nga ubing nga agloko-loko iti bagan mo't lang ti parents iti daduma parents tulungan dak nga mangbagbaga wenno mangdisiplina iti anak ko. Santo no adda iti agdisiplina iti hana nga anak no ammo dalakit di nga mayat iti panang disiplina iti maysa nga tao nga uren hana nga anak ay ket kasta iti kakastada ngamin iti idi awang kumati agkun konsentidor ngamin once nga adda iti adda ka iti komunidad tinapintas ket dalawon dagiti ubing nga makita nga maditer aramid na iti pata nga ubing tapno no mapanda ti eskwelaan makatulong agpaiso iti teacher iti mangibaga iti napintas ken dakes ngem
mas mayatlata iti panang disiplina iti ubing ket iti uneg iti komunidad ken siyempre nang nangruna iti parents dagiti ubing gagayam ken kakabsat. Tani adu maten dagiti rumrumwar may panggep iti ada iti estudyante a pinatay na ti pada na nga estudyante, ada iti maysa nga estudyante nga bulbuliin na di maysa nga estudyante, nakarigrigat ti kasi nga kitkitaan, nagmadi nga buyaan, nagmadi nga kitaan. So nga mabalbalin ko ma dito munisipyo tayo iti Sagada awan kuma iti mapaspasamak akasta. Pag titinulungan tayo amin nga bagbagaan da kita ubing, ito tayo ti husto nga panang disiplina kada isuda ngam kunada iti balay umuna iti pagrugian iti disiplina ngam iti maysa dayta kang runaan dayta nga talaga parents ti umuna ngam iti dagiti parents ko man o adda iti mangbagbaga kada isuda iti uneg iti komunidad awang kumati agkon konsente di bayam nyo ta bagbagaan iti dadto mga parents dayta ta mamatiyak nga awan iti mga susuro iti dakes ti anak na nga agpayso ngam awahanak nga mamati nga iti maysa nga pamilya ket wenno iti maysa nga inaket kayang-kaya na nga mangbagbaga iti anak na hanak nga mamati nga no mamingsan ti kasyeta siyempre rumwar dagita ubing adda ti makita da alalalo tatta adu dagiti gadgets nga pangkitaan da kadagita kongkonforme nga kitkitaan da iti media isong dagita met ti maysa met nga baga tayo kadagiti anak tayo nga no anya ti makikita da kumati media hang kumanga di ay ti kitaan da dyan napintas kuma iti kausaran iti cellphone wenno gadgets nga cellphone tapno ti kastaket awan iti agbuli ken awan iti mabuli. Siak man ni manong yu arafi na imbag ngal daw kada kayo amin nga awan labas.